Halo wargi Kang Dani, ada menu baru yang wajib dicoba, yaitu bakso goreng mekar. Digoreng sampai mekar sempurna, kulitnya kriuk banget, dalamnya tetap kenyal dan gurih. Paling enak dicocol sambal khas Kang Dani yang pedasnya bikin nagih. Harganya juga ramah di kantong, cuman belasan ribuan aja. Langsung mampir ke Raja Batagor Kang Dani, Jalan Gading Tutuka 1 depan Indomaret Soreang. Awas kehabisan, karena bakso goreng mekar ini sering banget sold out sebelum malam.